Akel tiempo. Amigos buenos, 45. Tornaremos a Güven Erkaya. Pasaron 21 anyo de la desgrasia de los destruktores i de la salvasion de los soldados turkos ke sovrevivieron. Güven se adelanto en los grados militarios. En 1995 tomo el grado oramiral i se izo el komandante de las fuersas marineras turkas. Poko despues, en 1996, vino a Israel. La primera koza ke les disho a los alemanes del konsulato turko fue: "Topaldomelo a mi amigo Reuven Pinhasi." Echa un pedasiko de pan a la mar, algun dia lo toparas.